Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya ingin berbagi tips bagaimana cara mengurut anak yang lagi sakit batuk. Biasanya saya mengurut anak pakai minyak kayu putih. Langkah pertama, urutlah engsel tangan bagian punggung belakang, diurut dari atas ke bawah, jangan dibalik dari bawah ke atas. Jika di situ didapati saraf yang simpul, sebaiknya diulang-ulang. Contohnya besok harus diulang lagi. Langkah yang kedua, berikanlah anak tersebut perasan jeruk nipis, boleh dicampur dengan madu atau kecap. Gunanya perasan jeruk nipis tersebut itu untuk membersihkan dahaknya. Jika menyukai video ini, like dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.